Tha sinn a' cur fàilte oirbh bho mheadhan an t-saoghail, 's e sin Ecuador, gu na daoine aig a bheil Gàidhlig ann an iomadach rìoghachd dhen t-saoghal. Agus tha mi cinnteach ann an iomadach dòigh gur e seo a' chiad Aifreann a tha air tighinn ann an Gàidhlig à Ecuador. Agus mar sin, 's e, tha blas àraid air an t-suidheachadh againn. Gu h-àraid sinn a' tighinn goirid dhan Nollaig. Am fear a' gluasad an t-saoghail gu lèir, agus sinne a' faicinn cho riatanach 's gum biodh an leanabh Ìosa air a chur, air a stèidheachadh ann a shineach agus gun e bhios gar tarraing còmhla. Ann an ainm an Athar agus a' Mhic agus an Spioraid Naoimh. Amen. Gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh Dhè agus co-chomann an Spioraid Naoimh gu robh daonnan maille ribh. Dèanamaid a-nis aithreachas airson ar peacannan, air chor agus gun aithrig sinn an ìobairt naomh gu h-iomchaidh. Còmhla, aidich sinn na peacannan. Tha mi ag aideachadh do Dhia uile-chumhachdach agus dhuibhse, a bhràithrean, gun do pheacaich mi gu trom le smuaintean, le facal, le gnìomh agus le dearmad. Lem choire fhèin, lem choire fhèin, lem mhòr-choire fhèin. Air an adhbhar sin, tha mi a' guidhe air Naomh Moire a bha riamh na h-Òigh, air na h-ainglean agus air na naoimh uile, agus sibhse, a bhràithrean, ùrnaigh a dhèanamh leis an Tighearna ar Dia air mo shon. Gun dèanadh Dia uile-chumhachdach tròcair oirnn, 's gum mathadh e dhuinn ar peacannan agus gun treòraich e sinn chun na beatha shìorraidh. A Thighearna, dèan tròcair. A Chrìosda, dèan tròcair. A Thighearna, dèan tròcair. Dèanamaid ùrnaigh. Dòirt a-nuas, tha sinn a' guidhe ort, a Thighearna, do ghràsan nar cridheachan, air chor 's gum faod sinne a fhuair fios air daonnachd do Mhic Ìosa Crìosda le teachdaireachd aingeil, ruigheachd às leth a phàise agus a chroise air glòir aiseirigh. Tha sinn a' guidhe seo tro Ìosa Crìosda do Mhac, ar Tighearna, beò 's a' riaghladh maille riutsa agus leis an Spiorad Naomh, aon Dia fad shaoghal nan saoghal. Amen. Agus a' chiad leughadh air a thoirt à leabhar nam fàidh Isaiah. Seo mar a tha an Tighearna ag ràdh: Tha mi a' dol a thighinn agus cruinnichidh mi còmhla a h-uile cine agus a h-uile cànan. Thig iad agus chì iad mo ghlòir, agus nì mi comharra nan làthair. Agus cuiridh mi cuid de na bhios maireann dhuibh a dh'ionnsaigh nan gineach gu Tarsis, gu Phut agus gu Lud, gu Musach, gu Rois, gu Tubal, gu Iavan, agus cuideachd a dh'ionnsaigh nan eilean a tha fad às, nach cuala riamh iomradh orran, agus nach fhaca riamh mo ghlòir. Nì iad follaiseach mo ghlòir do na cinnich, agus am measg nan gineach uile bheir iad air ais ar bràithrean gu lèir mar thabhartas don Tighearna. Air muin each ann an garbadan le ùrnaigh, air muin aiseil agus camaill, gu ruige mo shlighe naomh ann an Ierusalem, dìreach mar a bheirear clann Israeil tabhartas ann an suidheachadh glan gu teampall an Tighearna, agus de chuid aca nì mi sagairt agus Lèbhithich dhomh fhìn, ars an Tighearna. Facal an Tighearna. Taing do Dhia. Falbhaibh feadh an domhain gu lèir agus teagaisgibh an soisgeul. Molaibh an Tighearna, a chinnich uile, thugaibh cliù dhó, dha phoball gu lèir. Falbhaibh feadh an domhain gu lèir agus teagaisgibh an soisgeul. Oir is buan a ghràdh oirnn agus tha e dìleas gu bràth. Falbhaibh feadh an t-saoghail gu lèir agus teagaisgibh an soisgeul. Alleluia, alleluia. A nèamhan, cuiribh a-mach dùrachd, cuiribh a-mach drùdhachd às na h-àrdaibh, agus seinnibh na neòin a-nuas an Dè a tha naomh. Alleluia. Gun robh an Tighearna maille ribh. Leughadh den t-Soisgeul a rèir Naomh Eòin. Anns an toiseach bha am Facal, agus bha am Facal còmhla ri Dia, agus b' e am Facal Dia. Bha e còmhla ri Dia anns an toiseach. Chaidh a h-uile rud a dhèanamh troimhe-san, agus às aonais cha deach aon rud a dhèanamh a chaidh a dhèanamh. Annasan bha beatha, agus b' e a' bheatha sin solas dhaoine. Tha an solas a' soillseachadh anns an dorchadas, ach cha tug an dorchadas buaidh air. Thàinig duine a chaidh a chur o Dhia, b' ainm-san Eòin. Thàinig e mar fhianais airson fianais a thoirt mun t-solas, gus an creideadh na h-uile troimhe-san. Cha b' esan idir an solas, ach thàinig e mar fhianais mun t-solas. Bha an solas fìor, a tha a' soillseachadh a h-uile neach, a' tighinn dhan t-saoghal. Seo facal Dhè. A-nis, aidsichidh sinn còmhla ar creid. Tha mi a' creidsinn ann an aon Dia, an t-Athair uile-chumhachdach, Cruthaighear nèamh agus talamh, Cruthaighear gach nì follaiseach agus neo-fhollaiseach. Tha mi a' creidsinn ann an aon Tighearna Ìosa Crìosd, aon-ghin Mhac Dhè, a rugadh bhon Athair ro gach linn. Dia bho Dhia, solas bho sholas, fìor Dhia o fhìor Dhia, ginte chan ann dèante, aon an susbaint ris an Athair, agus troimhe-san rinneadh gach nì. Thàinig e a-nuas às na flaitheas air son clann daoine agus gus ar sàbhaladh. Ghabh e colann daonna de Naomh Mhoire le cumhachd an Spioraid Naoimh agus rinneadh e na dhuine. Air ar son-ne cuideachd fo Phontius Pilat, cheusadh e, dh'fhuiling e bàs agus thìodhlaiceadh e. Dh'èirich e an treas là bho na mairbh, mar a dh'inns na sgriobtairean ro làimh, agus chaidh e suas do nèamh far a bheil e na shuidhe air deas làimh an Athar. Thig e a-rithist le glòir a thoirt breith air bheò agus air mhairbh, agus air a rìoghachd cha bhi crìoch. Tha mi a' creidsinn anns an Spiorad Naomh, Tighearna agus Tabhartair na beatha, a tha a' tighinn bhon Athair agus bhon Mhac, a thathas ag adhradh 's a' glòrachadh maille ris an Athair agus ris a' Mhac, b' esan a labhair tro na fàidhean. Tha mi a' creidsinn ann an aon Eaglais naomh Chaitligeach agus Abstolach. Tha mi ag aidmheil aon bhaisteadh gu mathanas pheacannan, agus tha mi a' dùil ri aiseirigh nam marbh agus ri beatha an t-saoghail ri tighinn. Amen. Gabh mo leisgeul. Beannaichte gun robh Tighearna Dhè na cruinne. 'S ann ad mhaitheas a fhuair sinn an t-aran seo, sin a tairg sinn dhut. toradh na talmhainn agus saor-làimh mhic Edain. Bi air do thionnadh airson gu corp Chrìosd. Beir uideachadh romhad, a Thighearna, Dhè na cruinne, 's ann leat a fhuair sinn am fìon seo airson na tairgsinn dhut, toradh an fhìonain agus saothair-làimh mhic an duine. Bi air do thionndadh airson gu fuil Chrìosd. Beir uideachadh romhad, a Thighearna, a-nis agus gu sìorraidh. Dèanamaid ùrnaigh. Deònaich, a Thighearna, gun coisrigeadh an Spiorad Naomh an tabhart a tha sinn a' tairgsinn air d' altair, an Spiorad ceudna sin a naomhaich an òigh bheannaichte, Moire, màthair do Mhic, a tha beò 's a' riaghladh fad shaoghal nan saoghal. Amen. A-nis, facal no dhà mu dheidhinn an t-soisgeil agus an suidheachadh a th' againn an-dràsta anns an eaglais agus anns an t-saoghal gu lèir. Ann am bliadhnaichean a chaidh seachad, 's ann air muir a bhiodh fireannaich nan eileanan a' falbh airson am beatha a chosnadh. Bha an dùil, bha a' mhuir ann am fuil nan daoine uile. Bhiodh iad a' siubhal an t-saoghail agus mòr na seallaidhean annasach a bhiodh iad a' faicinn, agus an cunnart a bha iad a' dèanamh orra mar a thigeadh iad dhachaigh. Ach aig a' cheart àm, bha aon nì daonnan nan inntinn, bha sin air ais airson na Nollaig. Gu h-àraid feadhainn a dh'fhàg a' bhean agus a' chlann air deireadh. Agus bha iad a' dèanamh a h-uile oidhirp airson a bhith air ais. Agus ann an dòigh eile, mura b' urrainn dhaibh a bhith air ais, bha an teaghlach a' faireachdainn gu mòr nach robh iad uile còmhla mar bu mhiann leotha agus mar bu nàdarra dhaibh. A-nis, tha sinn anns an Aidmheint, agus tha an Aidmheint a' teagasg dhuinn gum buin sinn cuideachd do theaghlach mòr spioradail. 'S e Ìosa a thug sinne a-steach dhan teaghlach seo. Agus aig an àm seo, tha sinn a' beachdachadh air a' chiad thighinn chun an t-saoghail, airson ar cruinneachadh còmhla, agus a bhith aon ann an carthannachd agus ann an càirdeas. Gaol Dhè a' tighinn gar cridheachan, agus sinne a' tarraing an gaol a bha sin am measg dhaoine gu lèir. Agus tha sinn cuideachd a' beachdachadh agus a' fàidh an Aidmheint Eòin Baiste gar cuimhneachadh gun dèan sinn cùl a chur ris a' pheacadh, mathanas iarraidh air Dia, agus mas urrainn dhuinn idir deagh èisteachd a dhèanamh. Agus air an dòigh sin, bidh sinn nas deiseile airson an rathad a dhèanamh gu Belém, gu Bethlehem, an rathad a dhèanamh gu Ìosa, leanabh Ìosa. Agus 's ann còmhla ris na cìobairean a bhios sinn a' dèanamh an rathad, agus mar sin le ùmhlachd agus le iriosal an cridhe, bidh sinn còmhla riuthasan faighinn Ìosa ann am Bethlehem. Aig a' cheart àm, bidh sinn a' beachdachadh chan e a-mhàin air na cìobairean, ach cuideachd air ainglean Dhè a thàinig a-nuas às na Flaitheas, agus bidh sinn a' toirt toileachadh dhuinne cuideachd, agus còmhla riuthasan bidh sinn a' seinn, Glòir do Dhia anns na h-àrdaibh, agus air talamh sìth do luchd an deagh thoil. Amen. Tha sinn air an tabhartas a dhèanamh agus mar sin, guidheamaid gum bi an ìobairt seo taitneach do Dhia ar n-Athair uile-chumhachdach. Dèanamaid ùrnaigh. Deònaich, a Thighearna, gun coisrigeadh an Spiorad Naomh an tabhartas a tha sinn a' tairgsinn air d' altair, an Spiorad cianta, sin a naomhaich an òigh bheannaichte Moire, màthair do Mhic, a tha beò 's a' riaghladh fad shaoghal nan saoghal. Amen. Gun robh an Tighearna maille ribh. Togaibh ur cridheachan. Thugamaid buidheachas do Dhia. Gu fìrinneach tha e iomchaidh agus ceart, freagarrach agus gu sàbhaladh dhuinn, gun tugamaid aig gach àm agus gu h-àraid tron Aidmheint taing dhàsan, a Thighearna naoimh, Athair uile-chumhachdaich, a Dhia shìorraidh, Ìosa Crìosd ar Tighearna. Is esan am facal, is esan am facal tron a do chruthaich gach nì. Is esan an cumhachd an Slànaighear a chuir e thugainn gus ar saoradh. Le cumhachd an Spioraid Naoimh, ghabh e colann daonna agus rugadh e le Moire Òigh. Air ar son-ne, shìn e a làmhan air a' chrann-cheusaidh, thug e buaidh air a' bhàs agus rinn e follaiseach dhuinn glòir na h-aiseirigh. Uime sin, maille ris na h-ainglean agus ris na naoimh uile, tha sinn a' seinn do chliù agus ag ràdh. Santo, santo, santo es el Señor, Hosanna en las alturas. Bendito es el que viene en nombre del Señor. En unión del coro de tus ángeles en el cielo, te alaba el coro de tu iglesia en la tierra. Hosanna en las alturas. Bendito es el que viene en nombre del Señor. Gu fìrinneach tha e naomh agus ceart, a Thighearna, agus tha an saoghal gu lèir a' cur an cèill do chliù, a chionn 's gur tu a tha toirt beatha do gach nì, agus gan naomhachadh tro Ìosa Crìosd do Mhac ar Tighearna, le cumhachd an Spioraid Naoimh. Bho linn gu linn tha thu a' tional poball gad ionnsaigh fhèin, air chor agus gum bi ìobairt gun smal air a tairgsinn dha d' ainm bho èirigh gu dol fodha na grèine. Air an adhbhar sin, tha sinn gu h-iriosal a' guidhe ort, gun coisrig thu le cumhachd an Spioraid Naoimh na tìodhlacan seo a tha sinn a' tairgsinn dhut, los gum bi iad air an tionndadh air ar son-ne gu corp agus gu fuil do Mhic ar Tighearna Ìosa Crìosd, bhon is e fhèin a dh'òrdaich gun dèanamaid an dìomhaireachd eagmhail seo a chumail an cleachdadh air a shon. An dearbh oidhche air an deach a bhrath, ghabh esan aran na làmhan naomh agus a-rithist a' toirt taing dhut, bheannaich e agus bhris e agus thug e dha dheisciobail e ag ràdh: Gabhaibh agus ithibh uile dheth seo, Oir is e seo mo chorp-sa air a liubhairt air ur son. Air an dòigh cheudna, an dèidh na suipearach, ghabh e a' chailis na roghainn naomha, agus a-rithist a' toirt taing dhut, bheir e dhi agus thug e dha dheisciobail e, ag ràdh: Gabhaibh agus òlaibh uile dhith, oir is e seo cailis mo chuid fala, fuil an tiomnaidh nuaidh agus shìorraidh, a dhòirtear air ur son-se agus air son mhòran, gu mathanas pheacannan. Dèanaibh seo mar chuimhneachan ormsa. Rùn-dìomhair a' chreidimh. Mo Thighearna agus mo Dhia. Mar sin, a Thighearna, tha sinn a' dèanamh cuimhne air do bhàs a dh'fhuiling do Mhac às ar sàbhaladh. Tha sinn a' dèanamh cuimhne air aiseirigh ghlòrmhor an-nuadh agus air a dhol suas le mòralachd gu nèamh. Agus fhad 's a tha sinn a' dèanamh faire gus an tig e a-rithist ann an glòir, tha sinn a' tairgsinn dhut mar chuimhneachan taingealachd an ìobairt bheò, an ìobairt naomh seo. Seall le bàidh air ìobairt d' eaglaise, agus faic innte ìobairt do Mhic a dheònaich thu gabhail ann an èirig ar peacannan. Agus an uair a bhios sinn air ar riarachadh le corp agus le fuil do Mhic, deònaich gum bi sinn air ar lìonadh le gràs an Spioraid Naoimh agus gun dèan e dhinn aon chorp agus aon spiorad ann an Ìosa Crìosd. Is i ar n-ùrnaigh, Athair, gun coisrig an Spiorad Naomh sinn mar thabhartas sìorraidh dhut, air chor agus gum meal sinn aon latha sòlas cumhang na Flaithis, maille ris an Òigh Bheannaichte Moire, Màthair Dhè, ris na naoimh abstoil agus na martairean, ris na naoimh uile a tha aig gach àm a' dèanamh eadar-ghuidhe air ar son. Agus a-nis, tha sinn a' guidhe ort, Athair naomh, tro luach na h-ìobairt seo, a rinn rèite riut às ar leth, gun deònaich thu sìth agus sàbhaladh dhan t-saoghal gu lèir, gun neartaich thu d' eaglais air talamh ann an creideamh 's ann an carthannachd, gun glèidh thu fod dhìon ar Pàpa Proinsias, ar n-easbaig Ivan, na h-easbaigean uile agus a' chlèir, maille ris a' phoball a shaor thu le fuil do Mhic. Èist gu gràsmhor, a Thighearna, le ùrnaigh do theaghlaich an latha seo, agus treòraich thugad fhèin, Athair, do chlann uile ge b' e àite anns a bheil iad sgapte. Tha sinn mar an ceudna a' guidhe ort, thu sòlas sìorraidh do rìoghachd a bhuileachadh air ar càirdean nach eil maireann, agus orrasan uile a rinn do thoil anns a' bheatha seo. 'S e ar dòchas gum meal sinn maille riutha sòlas buan Fhlaithis. Tro Ìosa Crìosd do Mhac ar Tighearna, oir is ann troimhe-san a tha thu a' buileachadh gach mathas air an t-saoghal. Troimhe-san agus maille ris-san agus annsan, tha dhutsa, a Dhia an t-Athair uile-chumhachdach, mar aon ris an Spiorad Naomh, gach onair agus glòir fad shaoghal nan saoghal. Amen. Bhon a fhuair sinn e mar theagasg agus mar aithinneachadh air ar Slànaighear, gabhaidh sinn a dhànadas a ràdh: Ar n-Athair a tha air nèamh, gum bu naomh bhìos d' ainm. Gun tigeadh do rìoghachd, gun dèanar do thoil air talamh mar a thathas ga dhèanamh air nèamh. Thoir dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil. Maith dhuinn ar fiachan mar a mhaitheas sinn do luchd ar fiach, agus na leig ann am buaireadh sinn, ach saor sinn bhon olc. Saor sinn, tha sinn a' guidhe ort, a Thighearna, bho gach olc agus thoir sìth dhuinn nar latha. Agus deònaich gum bi sinn air ar daonnan saor bho pheacadh, agus tèarainte bho gach imchean, fhad 's a tha sinn a' feitheamh le dòchas agus le aoibhneas ri tighinn ar Slànaighear Ìosa Crìosd. Oir is leatsa riaghladh, cumhachd agus glòir fad shaoghal nan saoghal. A Thighearna Ìosa Crìosd, thuirt ri d' abstoil: Sìth tha mi a' fàgail agaibh, mo shìth tha mi a' toirt dhuibh. Na amhairc oirnn ar peacannan ach seall air creideamh d' eaglaise, agus deònaich dhi sìth agus aonachd a rèir do thoil, thusa a tha beò 's a' riaghladh fad shaoghal nan saoghal. Amen. Sìth an Tighearna gu robh daonnan maille ribh, agus maille ribhse. Agus iarramaid air Dia, air a Leanabh Ìosa, gum bi sìth tron t-saoghal gu lèir aon uair eile. Nach tig sinn idir gu cogadh, agus gum bi rèiteachadh ri dhèanamh eadar Ruisia agus an Ucràin. Agus gum bi sìth agus beannachdan Dhè nar teaghlaich. Uain Dhè a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail, dèan tròcair oirnn. Uain Dhè a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail, dèan tròcair oirnn. Uain Dhè a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail, thoir sìth dhuinn. Seall Uan Dhè, seall esan a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail. Is beannaichte iadsan a fhuair cuireadh gu suipear an Tighearna. A Thighearna, chan urrainn mise tighinn a-steach fo d' fhàrdaich, ach abair am facal a-mhàin is bidh m' anam sàbhailte. Dèanamaid ùrnaigh. Air ar neartachadh leis a' bhiadh a tha na urras dhuinn air beatha shìorraidh, tha sinn a' guidhe ort, a Dhia uile-chumhachdaich, mar as faisge a tha feur ar saoradh a' teannadh oirnn, gur ann as motha a naomhaicheas sinn sinn fhìn, gus an fheur a chumail gu h-iomchaidh. Tha sinn a' guidhe seo tro Ìosa Crìosd do Mhac, ar Tighearna. Gun robh an Tighearna maille ribh, agus gum beannaicheadh an Tighearna uile-chumhachdach sibh uile, an t-Athair agus am Mac agus an Spiorad Naomh. Bithibh a' falbh ann an sìth gus onair agus glòir a thoirt do Dhia, agus a' cuimhneachadh gu bheil ar leanabh Ìosa a' tighinn thugainn an-dràsta aig àm na Nollaig. Agus 's e ar n-ùrnaigh gum bi Dia gur beannachadh, beannachadh ar teaghlaichean, beannachadh an t-saoghail gu lèir, agus mar sin gum bi sinn air ar n-ùrachadh ann an gràsan ar Slànaigheir.